Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari no yanyu Shiramatsiko TV. Ni mboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho tubazaniye amakuru ahambaye cane kandi adahumuriza, akaba ari amakuru yerekana ko ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye buhejeje guhamba igihugu c'u Burundi, ariko bikaba ntacyo bibwiye Perezida Evariste Ndayishimiye. Abarundi batandukanye bakaba bavuga ko igihe kigeze kugira ngo Abarundi bashira ubwoba amaze bikureho ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, kuko ari ubutegetsi budashobora kugeza igihugu kure, ahubwo ari ubutegetsi bubandanya kwica igihugu, ariko bikaboneka neza ko ntacyo bibwiye Perezida Evariste Ndayishimiye. Akaba ariyo mpamvu Abarundi batandukanye, yaba abamenyesha makuru ndetse n'abanyepolitike bari hanze y'igihugu ndetse n'abari mu gihugu bagowe, bose babona ko igisigaye atacindi uretse kwishira hamwe bakarwana n'ubutegetsi bubi, ubutegetsi buhejeje Abarundi mu icuraburindi, ubutegetsi budashaka gutunganiriza abategetsi, ahubwo nyabuna ubutegetsi bubandanya kwica abanyagihugu, kunyuruza abatavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse no gutanguza intambara zidafise ifatiro. Ubwo butegetsi akaba ari bwo buri mu Burundi, akaba ariyo mpamvu igihugu kigeze ku rugero rubi cane, aho nta Murundi n'umwe ukifuza ndetse ugitekereza no kuba yaba mu Burundi. Akaba ariyo mpamvu benshi bavuga ko igihe kigeze kugira ngo bikureho ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Turabigaruka ko mw'idonido ry'amakuru aho tuza kubabwira umwihwezo wakozwe n'umwe mu banyepolitike ubona neza ko Uburundi bugeze ahatemba. Turaza no kubabwira ku bugugu bwa Perezida Evariste Ndayishimiye, aho ariko arategura intambara ikomeye cane ku gihugu c'u Rwanda, ariko akaba ari intambara idashigikiwe n'Abarundi, akaba ari intambara ishobora kunyura n'ibyari bihari, akaba ari intambara kandi benshi bavuga ko ataco imaze, uretse Ndayishimiye uriko urayingukiramo nk'uko ari kungukira mu ntambara yo muri Kongo, aho yahisemo kurwana ku ruhande rwa FARDC ndetse n'interahamwe, ibikomeje gutikiza abasoda b'u Burundi, kandi n'imikoranire yiwe na FDLR ikaba iteye inkeke akarere kose. Akaba ariyo mpamvu Abarundi bavuga ko ibyo bibazo byose badashobora kubyihanganira, kandi bazi aho bituruka. Akaba ariho bose bagiye kwishira hamwe kugira ngo bakureho ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ese igihugu c'u Rwanda kizagumya kwihanganira ko Perezida Evariste Ndayishimiye akorana n'interahamwe zasize zihekuye u Rwanda mu mwaka w'1994, aho aba jenoside yakorewe Abatutsi? Ibi ni ibibazo abatari bake bibaza, ariko bakabona ko igihe cyose Ndayishimiye azaba ari gukorana na FDLR ari nko guhamagara ingabo z'u Rwanda mu gihugu c'u Burundi, kuko igihugu c'u Rwanda nticyagihanganira na gatoya umuntu wese wagerageza guhungabanya umutekano w'u Rwanda, dore ko Ndayishimiye apanga guhungabanya umutekano w'u Rwanda anyuze muri FDLR, baciye mu kibira bagahinduka mu Nyungwe, amaze bagatanguza intambara. Benshi mu bajenali bakaba baravuze ko iyi ntambara ishobora kuzasiga ishyize iherezo ku butegetsi bw'igitugu bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize, wecu ubusabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuri n'umuyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone, aka ni karyo keza ko gupyondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Igihugu gishonje cane, ngiyo intasho nziza. Ni igihugu gishonje cane ku isi, akaba ari igihugu gikenye cyane ku isi, ariko kirashaka gutera igihugu nk'u Rwanda kimaze kugera kure kandi hashoboka. Urubanza rutagira iyungururizo Global Hang 2024 yarasohoye urutonde rw'ibihugu 20 byo muri Afurika aho inzara izura inzara. Nzagupfinze igihugu canje nza gusanga igihugu canje kwisonga. Erega ntukeneye kuba umunyabwenge kugira ngo umenye ko gishobora kuba
Uburundi, kandi nimba ari muri Afurika ntitwokwihenda kwiyumvira ko yashobora kuba no ku isi yose. Ariko rero turashima Evariste Ndayishimiye n'umugwi wiwe kuko bamaze gushobora kwigumya kuri uru rwego kugeza aho basigaye bafata umwanya wa mbere mu bintu bitandukanye, harimo ko yafashe umwanya wa mbere mu bihugu bishonje kurusha ibindi ku isi, akongera agafata umwanya wa mbere mu bihugu bikenye kurusha ibindi ku isi. Igome kubera ibyo byakoze neza bamwe bazobona ubujuju, ariko njewe ndiko nkurikiza gusa gusesengura ibyiyumviro byanje nasohoye biciye mu kinyamakuru Iwacu kwa 21 Rusama, kandi uwo mwihwezo warateye ishavu abari ku butegetsi, haranagabishwa ikinyamakuru Iwacu kubera cyari cyasohoye uwo mwihwezo, kuko tutegerezwa ikibabaje kubyemera. Ingorane zansunikiye kuri ibyo byiyumviro ziracariho, nimba zitabaye mbi kurusha mu mice imwe. Mu gutwenga byose hamwe bihuye n'ubwenge, kandi ibyo nibyo byababaje Neva n'umurwi wiwe. Nari naraseruye iciyumviro c'uko mu gihe Uburundi bwari ubwiwe atakindi bukwiriye atari kuba ubudashobora gushirwa ku rutonde. Ni igiki kindi co kwiyumvira igihe mu myaka iheze igihugu cari ku rutonde rwa nyuma, mu gihe ibintu byose n'ibikorwa byose byari bikiriho, ubu byose bikaba byarayangaye. Birumvikana neza ko byanze bikunze Ndayishimiye ari gukora ibintu biteye isoni cyane kandi bibabaje. Uyu munsi byose byarabuze ikibanza ca nyuma, rero bimeze nko gushima, ariko ugushima gusosa nk'ikinini kirura cane. Abarundi bariko barakinywa nta kundi. Aha abo bansi b'igihugu batatezura. Nanone Evariste Ndayishimiye n'umurwi wiwe nta kindi bazobona atari ugusogotwa intambi mu mugongo. Ubugira kandi abo bama bamenyesha ku nzira yose ko Edeni atari ikindi gihugu atari Uburundi bufise umwimbu mwinshi cane, kandi ari umwe mu bantu bahiriwe kurusha abandi bose. Ariko nta jambo na rimwe ryo kuvuguruza ibiharuro bitangaje yerekana ko urugero rwo gufungurira nabo rugera kuri 55% kuva muri 2022. Amasoko ni menshi, ariko biraboneka ko Uburundi bugejejwe ahatemba n'ubutegetsi bubi bwa Ndayishimiye, ko ubushobozi bwo kubaho mu miryango buriko buragabanuka cane, ko umushahara w'abakozi usigaye uri intica ntikize ugereranije n'iridiga ridasanzwe ry'ibiciro by'ibyankenerwa. Mbere ntibinaboneke ko ifaranga ry'Uburundi ribandanya rita agaciro. Ubutegetsi buraheza bukica abakozi babwo bwite biciye mu kwica no kunyuruza abantu buri munsi, bugashira abanyagihugu mu bwoba budahera bubicishije ku rwaruka rwabwo imbonerakure. Umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD kenshi aba bafatwa nk'interahamwe zo mu Rwanda mu mwaka w'1994 n'imbere yaho, kuko amabi izo nterahamwe zakoze mu gihugu uyu munsi ari gukorwa mu Burundi akozwe n'izo bita imbonerakure. Urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD n'igendereza naryo ntirisigara, bigatuma rero atamusaruro ushobora gutanga ku neza y'igihugu, bikunyurwa n'ibura ry'ifumbire n'imbuto zirobanuye, hatavuzwe amafaranga y'intica ntikize agenewe ibisata by'ubuhinga. Ibi byose akaba ari ibibazo bitangaje biteye isoni biriko biribonekeza, kandi biboneka ko ubutegetsi bwa Ndayishimiye bumaze guta igihugu mu manga ku rugero rukomeye kandi rubabaje cyane. Ibibazo bidashobora gutorwa umuti. Leta yaratakaje abahora bayifasha bose. Ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya naryo ari naryo rifasha Uburundi cyane, riherutse gutangaza ko rizokongerera ko ibihano byaryo riracariko rigira ubwoba bwo gusubira kugirira icyizero yari ryataye kuva muri 2016. Mu ruhagarara rwazingamije amahirwe yo gushira imitahe mu gihugu
bikagira ingaruka zo kubura amafaranga y'agaciro n'ibindi bintu byinshi byankenerwa nk'ibitoro, isukari canke amasoko ntangangufu mbere n'amazi. Imvo nyamukuru si yindi n'ubutegetsi bubi gusa bushizweho nk'ingingo imwe rudende n'abategetsi basa n'abiyumvira gusa inda n'imifuko yabo, atanu kwiyumvira na buke buke gukura abanyu mu nyenga batawemo. Nukuri birababaje kandi birateye isoni. Ahandi ho twosigura gute ko igihugu kitagira inyubakwa rusange kandi gifise ingorane zo kugaburira abanyagihugu bacu, kidashobora kuronka inyungu n'imwe mu mahera gihabwa n'ibigo bijejwe ubutunzi bitandukanye, harimwo ibanki y'isi yose muri ntwarante 2023 yatangaje ko amafaranga yari yatanzwe kugira ngo akore imigambi kuva muri 2019-2023 yatowe ku rugero rwa 21% gusa. Ubu ni ubutegetsi bubi butazi no kwiyumvirira abanyagihugu uretse kwiyumvirira inda zabo. Uburongozi bubi ni ubukene y'abatunganya neza ibikorwa, nibyo byari imvo nyamukuru zatanzwe n'ikigo ca Britain Ward kugira ngo isigure ibyo, kandi ibyo bintu ntibyiteguriye guhinduka kuko leta iriko irakoresha ubuhinga bwa ostrich mu guhamba umutwe mu musenyi yigira nkaho atangorane iriho ndetse ko nta kibazo na kimwe kiri mu Burundi. Ubuhinga bwo gusamaza mu kunyegeza ingorane nyamukuru. Ndayishimiye afise ubuhinga buteye ubwoba bwo gusamaza Abarundi no guhisha ingorane Abarundi bari gucamo muri no minsi. Evariste Ndayishimiye akina umukino nk'umukozi wa Kinshasa, arabyura intambara mu maso y'Abarundi ariko itabaraba, kandi kugira ngo yemeze ukuri kwiwe umukuru w'igihugu arungika atanagize ubwoba abasirikare ba FDNB, ingabo z'igihugu z'u Burundi, ngo bicwe ku bwinshi. Abo ntibanahabwe uburenganzira bwo kuba ntibanahabwe uburenganzira bwo kubagandarira. Murazi ibihumbi by'abasoda b'u Burundi bamaze kugwa muri Kongo, abandi bakicirwa mu Burundi bazira ko banze kujyayo. Ibi byose ntacyo bibwenda yishimiye, kandi akaba ari intambara idafise aho ihuriye n'u Burundi. Muri ico gihe nyine Gitega ibandanya amajambo yiwe ku mwansi wo mu mutwe yitwa Rwanda, aboha amasezerano adashoboka nk'uko ari akaga n'umuhari wagirizwa ihonyabwoko FDLR. Gitega ikarahira ko izoguma yugaye imipaka n'uwo mubanyi yankwa, ariko ikabandanya gukorana bya hafi na FDLR bagirana amasezerano ateye ubwoba, amasezerano ashobora gutuma intambara ikomera mu gihugu cy'u Burundi, kuko ingabo z'u Rwanda ntago zagumya kwihanganira ko Ndayishimiye agumya kwegereza FDLR igihugu cy'u Rwanda. Murazi neza ko n'utwara igihugu cy'u Rwanda ndetse n'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda avuga ko intambara uzayishaka bazayimuha kandi ko itazateba kumugeraho. Ibi byose akaba ari byo Abarundi batinya, bavuga ko igihe ingabo z'u Rwanda zaba zinjiye mu gihugu zishobora gusiga zihinduye byinshi, ariko nanone benshi bakavuga ko zishobora kuhakura ko umutwaro wa CNDD FDD. Ihonyabwoko ryakozwe mu Rwanda na FDLR ntacyo bibwiye Gitega, ahubwo yo ibandanya gukorana n'abasize bahekuye u Rwanda. Iki ni ikibazo abatari bake babona ko gishobora kurangizwa n'intambara rutura ishobora gusiga isenye nka byose mu Burundi, naho abatari bake babona ko nta byari bihari. Muri ico gihe nyine Gitega ibandanya amajambo yiwe ku mwansi wo mu mutwe yitwa Rwanda, aboha amasezerano adashoboka nk'uko ari akaga n'umuhari wagirizwa ihonyabwoko FDLR. Gitega ikarahira ko uzoguma yugaye imipaka n'uwo mubanyi yankwa, igahamagarira abajenerali mu nama zibanga no gukoranya imbonerakure n'abasirikare bari ku kibanza co kurindira ku ntambara insiguro zayo zitarashirwa ahabona. Mu gihe afatiriwe cane n'uwo mukino, ubujuju bwawo busa n'ubutaco bumubwiye. Evariste Ndayishimiye nta mwanya agira wo kwiyumvira amagorwa y'Abarundi batewe
n'ubukene butagira izina n'inzara bitanatangaje kuko ariyo nkuru yacu y'umunsi. Kuva ku gihugu gishonje cyane gushika ku gihugu gikenye kuruta ibindi byose, hari intambwe imwe gusa yuzuye nto cyane. Iya mbere ni ingaruka y'iya kabiri. Ibyiza nk'ibyo bizoba biriho atagukeka. Ku rugero, Ndayishimiye n'abo ari kumwe bariko bararongoramo igihugu, bizaba bigihari gushika bakiri ku butegetsi. Ewe kuntu nokwifuza ko noba ndiko ndihenda. Ibi byose byavuzwe n'umumenyeshamakuru akaba n'umunyepolitike uhambaye cyane, ubona ko ubutegetsi bwa Ndayishimiye atahandi bugejeje igihugu uretse ahatemba. Akaba yagaragaje uko yumva ibintu kandi akerekana ko ibi bintu biteye isoni kandi bibabaje. Abarundi aho bari hose nibakore ibishoboka byose, bafatane mu nda, bazidukane n'iyo nka, bajye mu mabarabara bamagane ubutegetsi, kuko bitari ibyo barapfa uruhagaze. Ibi byose nibyo bamwe n'abandi bavuga, bakavuga ko igihugu kigeze ahatemba ku rugero rukomeye cyane. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije. Mu kandi kanya n'andi makuru ahambaye cyane asaba ari kuvugwa, aho tugiye kugaruka ku binyegezwa ndetse tukaza no kugaruka ku makuru ateye ubwoba ariko araboneka ku butegetsi bwa Ndayishimiye. Akaba ari amakuru adahumuriza, yerekana ko Abarundi bashobora kuguma amagabo, kuko umwanya uwo ari wose ibara rishobora kugwa mu gihugu. Ibintu byamaze gufata undi murindi ukomeye cyane.